Kipa umin, ibonchauvin Pathen lungsetna jal in, tunia dinga sun lama kiman nau, afternoon a dinga chon hung hin tin. Kihengbolna jong aumpon, seminar time a ol ol a ikihil u ahin, pate, chapang gonga kipho phat jong ahitapon, kihil phat jong ahitapon. Idinmun ho, ihetna bana uva ikihet chet chet na diuva hi, ikihil u ahi. Ajou chun affirmation. Katahsanna hi kahet chet angaiyin, katahsanna hi adet angaiyin, katahsanna hi kamu chet angaiyin. Hiche katahsanna chu Pathen hetthei a mu chet ahi tengle, ilhagao hinkho mandan jong hi mi sei ngai talou, ol ol a ahitai, hetlou tah a kikhang ahi. Pilhinna hung kipha ahi. Ipi le Christian kahi le kichai tai ti ahipon, eihon idel u hi pilhinna. Christa dungchan iphah tokah uva ikhan ding u chu athu athupi ahi. Hichea chu ol ol a ikihil u ahin. Tunia hi, the benefits of my faith, katahsanna a kona hi ipi phatchomna kamu am? Leilama miho chun naphatchomna chu mulou maithei chu, ahivang nangin nakihet ngai chu. Pakai katahsan jeh in hitobang hamphatna, vangphatna, nunnomna kanei e ti hi eima personal experience ngai e. Hiche hi kanei ahi. Ipu ipa ten jong in ha nei in aha nei lam ahepoi. Ti hi hat paocham tum chu la na. Jong hamala te lung hat popo la hatu doh in aha mi pat lou hi. Chu kho sei vai le ipu ipa te chun jong in ha nei in ha nei lam ahepoi. Eiho lah jong um a chu la na. Bol a bol thei a bol thei na kihet. Aching a ching, achihna pa chu iti kisei dia ham? Achih lam kihet lou, abol thei lam kihet lou, a talent kihet lou. Kukite hi kavet vet nai le, min namdang hon jong kidang eisah u chu. Talent inei thou chu. Garden bol ma jong, kigotna jong umlou. Apet pet na bom ikisem thou, ikhet khet kit jing um na. Pumpi kisem u, ase ho jong kithi, mi jong thi na. Ajan a kijen thei chu ho ho hi. Akap pa jong abol khel le thi ding. Akap ho jong ni nia kichai ding. Ibol thei na ho hi kidang. Van dai gari sat na ho, kisem thou vai bol. Ahivang bol theina chu inei u hi ihet lou, ahivang a chu boina in to teng le ibol theina, i skill ho, ibol theina inei ho hi hung kihet u ahi. Dekol pa in eimite hi hapta khat sunga chai dinga hi plan asem. Ahivang a chu agel sanga hi eiho hi, agel sanga inasat u ti ding ta. Hijeh chun lhagao lama jong tahsa lama jong, min agel sanga hi inasan la phan, min agel sanga imit mo le, tahsa um chu la na. Min agel sang. Bible chang nga na ikhel u ahin, but vanga point 10 tabang isei diu, isei man diu. Kan thim jiu tin. Mihem khat chun tahsanna nei tin, leiset a ivet le chun ibol jouse aphatchom, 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 aphatchom lou a bol. Corinth a Paul in Christian te dinmun a asei khat chu, kei dinga ijakai bol ngen, ijakai phasoh poi ti. Everything is permissible, but everything is not beneficial. Kei dinga hi bol mo chu aumpoi, ahivang kabol jouse chu phasoh ahipoi. Na. Thil hi tamtah ibol uma, houin kai kahepoi, Bible sim kahepoi, tao kahepoi, ima jouse hi bol mo umlou. Ahivang ibol thei man a chu mo bol bol ding tilou chu Christian hi. Aphatchom pa chu. Aphatchom pa chu bol u te kati chu. Tekah le gal bol u te, pet te ho khen u te, Meitei khen u te. Ahile hiche i gal bol uva aphachu hung doh ding pa chu i he masa u tin bol u te. Politics i bol jongle goal nei in bol u te. Ya, nalai i thi jongle mo la kho lou pi chu, aphachu hung doh ding pa chu i mu chet le bol u te. Tah jong Pathen i hou jong chu te kana, van gam a chu, van gam lut ding kahi tai te, van gam lut, ka lut teng le chu ipi ka chan ding um am? I chan ding thil khat chu i mamu le, thanop um chu. I mu ding khat chu, a um teng le, hiche kinepna chu nasatah a i suhhat chu. Hia hi, pate jong hi tuna hi, family i sem u, insung i sem u, cha i nei u ahin, chanu i nei u ahin. I cha nei ho hi, ipi ding a i nei u. Chapa nei piang phatchomna, chanu nei piang phatchomna. Aphatchomna pa hi focus a i nei ding u, aphatchom pa jeh a chu, tuna hi. Aphatchom khat nang doh theina dinga kisah lal ding, i phat pe ding, hun pe ding tina ahi. Keiho evangelist ho jong hi dihtah sei dinga chu. Thusei le sah kiti phatchom lou ahile chun, i lungnom deh lou chu. Tate ECA ten nei kou va, Kangpokpi kan dalha a, laiya program a dia ka hung a, program kichai teng le Moreh lang ka jot, Moreh a pat a Kangpokpi jon ding. Hiche chu Pathen in eipeh program ahi. Ka kile kit, ka kile kit thei lou ka poi. Paul in asei chu, tulai a genthei nau hi khonunga ka chan ding toh chun kikot them ka ngaito poi ti. Tunia ka genthei nau. Tulai a genthei nau hi. I suffering u, i genthei nau hin. A result ahoi pou va le genthei chu khoh lou pi chu. Na. I struggle u khoh, khoh hi, boi u te, ga, valsat u te, mi pum cho u te, kap u te. Ahivang ipi ham i kap doh diu, ipi ham i bol doh diu. Hiche khat chu ngai. Lhagao lama jong chu chu ngai. Jesu ka tahsan a ahile Jesu chu ipi ham ka phatchompi ni. Ka hamphatna ding. Hi point after point in sei le ven. Na phachom dem ti ka gel. Khatna. Thil jouse chu, jalhan i sei tan. Jesu iti nei ding ka tina chu point khat vang jao ta chu. Tonsot hinna. Leiset a hi ka sopite ho. Ibola everlasting life kiti thucheng hi kimang ham tile, leiset a na mit a na mu, na lol a na het, na lol a na suh. Na khut a na tham kha, na khoi kha jouse, Bible a i vet na le, just temporal, chomcha khat ahi. Asot poi. Ama tahsan na, tahsan pa in amu ding hi. Chomcha khat ahipoi ti chu, eternal life, tonsot hinna. Tonsot hinna ti ti ipi ham tile, tonsot a Jesu toh chenkhomna pa chu, life ati together, togetherness. Hinkho kiti hi kikhen a le phachom tu. Hinna kiti hi kigop ahi chu. Kikhen kiti hi thina ahi chu. Langkhat a eimite hi tua hi, i dinkhom thei a tha um ding chu. I kikhen a le tha bei del ding chu. Sapten, two are better than one. Solomon in, two are better than one. Ecclesiastes chapter 4 a. Two are better than one. 9, 10 a. Two are better. Chuteng le, Genesis 2, verse 18 a, it's not good man to be alone. Ibola hinna kiti, phatchomna ipi ham tile, Pathen toh chenkhom, Pathen toh hinkhom, tahsan kiti, Pathen toh kigopna ahi ti chu life, eternal life. Tonsot hinna. Na changa na hin a, na changa na bol a, na changa na neh a, na changa na don a, na changa private a, na changa na hin ding. Ngelchang pa banga na vah ding chu Pathen na ding. It is not good man to be alone. Pasal a changa um hi apha poi ti chu, hijeh chun Pathen in numei eipeh u. Pathen in ji eipeh hi kijen mong mong e tiu sin kho dom tiu. Pakai in ji nu eipeh hi kijen mong mong e. Hello ha, kijen lou ha. Pute Chongloi ho khat in kei koma sei chu, Asulal, vangam jong kache nom tahih, vangam a kichen nom poi tia pat a hi katha se del e. Iji chate kimu ding, family khat le kihi talou ding, iji nu kimu ding, iji le hi talou ding, ipi nop nom dam ati chu na. Ama gel a chu, leiset a nalungput hi van a napohdoh ding agel chu. Atah a chu leiset a nalungput hi van a napohdoh le chu vangam jong nom ding ahi. Churachandpur loi, ihin dan hi ipohdoh le vangam jong Sahlang lhanglang um nalai. Buffer zone hi kai kap nalai diu chu na. Vangam a chu kikhenna um talou. Kikhenna ti chu phung le chang, chi le nam a kikhenna division um talou chu. Hiche chu hinna kiti chu. Hinna kiti hi Pathen toh kivopna pa hi chu. Thina ti le separation. Na, hinna ti le together. Kivopna. Ijong adih dan Amos bung 3 chang 3 a hung sei chu. Mi ni chu kilungto tah a, akilungto lou le, amani chu iti kilhon khom dam ti chu. Tunin pate, thanom dan le, tahsanna kiti hin, true faith, tahsanna tahtah hin Pathen toh i um khom sah chu. Pathen thangvah. Tuna nasei ngam ding chu kei kachang kahi poi, Pakai toh um kahi. Kachang a kabol ahi poi, Pakai pang ahi. Kachang a thu kasei poi, Pakai pang ahi. Gamla kache hoilai kichong, God is with me, Pathen in eiumpi ahi. So the blessing of faith is number one. Hallelujah. Ahile eternal life, tonsot hinna. Second Corinth bung 4 chu sim leu chun chang 27 a chu. Muthei thil kat louvin, 27 ha, 27 ha. Talin kati. Christian te hi poi tah chu tai. I tahsan nau hi leng kasah chu. Naga jong Kuki jong i tahsan nau leng kasah chu. Tuni i galsat nau, i boipiu, politics, i slogan ho hi kavet nai le, Pathen thu toh kitoh talou chu. 18 joh ahi, chang 18. Muthei thil kap louvin, mulou thil chu kakap jo uve. Muthei thil chu chomcha khat ding ahi. Mulou thil vang chu tonsot na ding ahi, ti. Atah, adih dan hao jong sot lou, hoi jong sot lou, hatna jong sot lou. Kasei chu ka upa momo jong chomkhat hatna kitoh thang pen kaphatchompiu, chomkhat kah lou kichai ta. Asot lou ahi. Damtheina jong sot lou. Etong ho, hoi Pu Vumthang te lai meeting a hung a kinungle le, ambush a ol kichai le hin. Asot lou dan kati ahi na. Na. Tuna i thil kon u jing ti le piung thum dam kihelou chu asot lou dan. Hijeh chun Pathen in sot lou thil ho hi, ipi uva i het lungmong lou chu Pathen. Mi khat in question eidoh chu, "Oi Pu Solal, iti dan a, why Christians are so much suffering in this world, vannoi leiset a hi? Why? Why this much suffering we have? Whereas we are called to be Christian." Christian khat a i kikou uva, iti dan a Christian te hi, vannoi hiti lom lom a hesoh genthei thoh ham, tile. Pathen in eihil nom chu, leiset a thil jouse permanent ahi. Pathen thangvah. Hallelujah. Permanent people chu unpermanent thil hoa chu Pathen in akoi lou ahi. Ati lou. Tuna ka imei kihal ha. Dang la, molnom a in neocha jong lang in neocha jong kisadoh kit. Itile, koi boi, ai pam khat boi ni le ka in jong sumena ka thil kit na. Leiset nom mang jongle Christa kanei, leiset hi chim jongle Christa kanei. Pathen kathangvah chu tuna, leiset hi mei kading ahin, thil jouse kading ahin, mang ding ahin, amavang Jesu Christan eihuhhingna, kahinna hi, meina kahset talou. Jan hi amang chu athi thi uva chu Paul le ahin, chuti le Vumthang ahin, Pathen a chase se chu direct promoted to glory chu loupina chang ta chu. Vana. Adih dih a martyr tabanga Pathen houlhacha ho, natna thilou aita thi ho hi, Pathen lama jana nasatah chang chu mai. Ahi chong cha hung u hi veta, a mission u chu ve nai le, Baptist sese hi, beh hi kigong taute tiu chu gal ju ai. Unification bol ko. NBC a dalhah uva, Baptist sese kigong taute. As on the way a, hitabang a chu thil soh chu. Ale mi lho a chu pita, why? Iti dan a Pathen mite hi atoh thei ham ati chu. Pathen in leiset chunga itoh jouse, bola itoh ham te leiset hi. Nothing is permanent, khatcha. Tonsot hilou chu. Amen. Adih tah ijinu jong ho. Ikichen tila dei a kidei chu. Nao khat anei a pat a hoi. Hoi talou kula na. Amai a Japan map, Asia map, Europe map. Amel hoi jouse gei ta, oi hung chul kit nalai na. Oi ta i vet na le, vatot kivah tuh mo bang jeng na. Oi vet na le chun kati. Leiset na nanei, nago ho ve le chun, aphatai, phatante, hiche vang hi kichai nai tai ti khat cha umlou. Thil jouse akichaina um soh. Cinema kive tabang. Cinema jong anop tah le bad pan, hero pa, bad pa chu hero pan kichepna nei a, genthei a, chan chan, abol be ding khu tamtah kigel nalai chu, ahivang a, the end, ti le cinema hall a kipotdoh jeng chu. Hitabang chu leiset. Hallelujah. Ila ha. Hijeh chun Pathen in tahsanna nanei ahi ipi ham ati le permanent thi khat. Aimati chan a se thei lou ding khat napeh chu, chu tonsot hinna ahi chu. Pathen thangvah in. Pastor kahina jong tonsot hilou. Evangelist solar chomcha khat. Kadam thei leu sot. Tila chu pung 3 chang thu kasei kachol. Aphat ta, aphat ni pi hi pung 1 makhai, pung 2 bep chu. I kikhen tiu katha chol a chol. Dam thei leu sot. Pa me na lo hi. Hallelujah. Mihao, chini ne thei lou. Vohsa ne thei lou. Nahoi kavet le navangphat dan u tuin kang chu, na me neh ho chu, nabol cha jeng chu la. Nakhet jeng chu na. Ei jong chu kine nom le va kithei talou chu. Jan lha vohsa naneh u chu la na kagal vet mai chu. Pa, bye bye. Na, kine nom, tahsa toh kitoh talou. Kavet ji chu, ahivang kalung neo lou pi chu kei chu. Ipi ana mati le, leiset hi Pathen in tonsot a dei poi, tonsot hinna nanei tai. Satisfied with it, hiche chun lunglhai in, kipah in. Amen. Leiset mang ding, van jong mang ding, tuna namu jouse Pathen in abon a suhmang ding a koi hi chu. Revelation khu ve le chu leiset hi mei le kah a kasuhmang ding ti chu. Hallelujah. Pathen in suhmang ding a koi sasa chu, Naga te nasuhmang a lungnat ding kasah lou pi kei. Meitei nasuhmang a lungnat ding kasah lou. Pathen in asei a hung mang ding chu leiset hi. Mei le kah a kasuhmang ding ti, langkhat a sei ve tang, Israel te kigot nom, America te kigot nom bang khu ve tang. Neutron bomb kiti ho, na, ela mo. Atom bomb hung kiman teng, chemical weapon ho, biological weapon ho kiman teng, ipi jam ngai o, i tou tou na ki, bui ne pet a kijun ding khu la. I ga he le. He pa ipi na ti a mat. Kijun hai jeng ti. Chule, leiset ve le chun bomb khu mei hi chu. Mei a kasuhmang ding ahi ti Pakai in amasei a. Mei le kah khal khal ngai lou chu. Pathen in leiset a bomb jong khu mei hi chu. Meichang jong mei hi chu. Gangte ho hi tot tot vang uva, Gangte ho hi kin ching kasah chu. Santing a hal uva ma chu khatcha kap pouve ti. Gangte pa khat khu na langa. I khu sian dan him him hi dik lou ahi ti. Santing a i ta pu hi le, vom ting a suh ta hi ti. I sah dan him him kha dik lou ahi ti. Amaho kimoh chu i sah dan dik lou, Paite hon hal hi jong le, thahsah ding ka got tho tho. Tohna nei u chu. Ahivang Gangte ho chu kei vang chun, angol a ka koi lou chu. A in kihal tah lai na lou hi chu ipi ham ti le leiset kiti hi. Akibol jouse khatcha adih. Biang a i building kisa jouse khu dihtah kisa tamjo hintam, dihlou tah kisa tamjo hintam. Ka khol neilou pi chu among mong. Dihtah kisa doh le, dihlou tah kisa hoiche tam in. Thingnoi mi ho in khoi ko la na. Kei a pastor ho khat iti khun kisa le, mipi hon mi neh chai diu chu. Foreign langa la. America ho ta kijop ho. Pastor, atolop asei le la pastor solar 3000 ham khat asa na. Hiche kha sahdoh vang hoi langa la na khat. Ipi nasei nge gari kachom masa da jong chu kaveng uva nim lam le na khung sai ho khat nge tu. Sum hoiya nalah mong mong a gari nasoh doh. Ken kalunghang a, nang lahna mama kalah. Ikipapi a hung seilou pi chu, ihung khol ahi chu. Kasum lahna hung boipi chu. Ni kan ni pin kal chohna dinga budget sem a, kum 10 val sum akhol a, ahi chang chu mihon kithopi a na kichoh doh. Kipapi nau me pastor khat nen tua gari hahsatah nanei, hung tile kipah di. Hoiya nalah mong mong. Kalunghang a, nang lahna mama kalah. Hia chu tuna ikipah diu chu. Natahsan a ahile, nathi talou diu chu. Ahi chu, mi khat ipenthah le, penthah hi mang thei ham, penthah hi thi kit thei ham, penthah hi bei thei ham ati chu. Mihem imagination hi Pathen ajui lou chu. The how you think, the how you reason kiti, totally vang kati poi. Most of the percentage are wrong. Abon cheh hilou. Na percentage atam jo hi, eiho negative think kari chu thil hi aphalou lou langa gel hi. Eimite chu, i negative thei dan chu, ijinu toh kingai tah a, kaloinu khut katuh a bazar a kache jongle, solar jong aval behseh tai, akum lalha toh kituh poi. Kachate ni khu ve ta. Kaloinu khu ngailutna neitah a masang sang khu kaga koi, kiss kaga bol. He pa, naval jet tai, ti. Adan chu phalep kibeng le val lou dan chu. Aphalou ibol lou poi machan masi. Apha khat mi bol kha lou chu bol lai le. Akum alha toh kituh poi. A romantic val ti khi. Chule nupa kingai behseh hi ahing sot poi ti khi le chu. Adan chu sot tah nupa hinkho man khom le de lampi na kah kah la tot peh ding. Okay. Long live. Na. Sao tah ahin ding. Long suffering. Sot tah genthei sang a. Sot li. Fully enjoy. Chomcha hin ding. Hinkho nom tah man ding kiti pa. Deium jo lou. Hijeh chun tunia pate ho jouse kati khom na chu. Pathen in napeh hi ipi ham. Pakai natahsan san a hi Pathen in namo koi lou chu. Tonsot hinna. Nahinna chu asot dan in mi khat in. Theologian pastor thusei minthang khat asei chu. Eternity tonsot gam a chu athupi dan meidil a um ho jong tonsot in. Vacha neo khat in. Sopi lentah hi. Kum khat khat le khatvei ahit ding, ahit chai teng le, tonsot gam kichai le, kichai lou ding ti, asot ding a. Everlasting. Mi athi teng le, hoi, evangelical hon ivui teng le sei khol a. Vo thina na mi den hoi. Mon mang thei, mon mang thei lou, kivon a hung thou ding, ho na. Thadoh ma chu. Pakai Jesu ni thum a thi a, ni thum jou a hung thodoh kit khu. Hiche tobang bang khu ihi ding ti chu Pathen thangvah. Hallelujah. Ama thi lim bang a ithi uva le, ama hin lim jong chu iput diu, ama tobang a ihin diu, ama toh ium khom diu ti jong khu Bible a. John bung 12 chang 26 ma khu. He who serve me must follow me. Keima lhacha pa ho chun kanung ajui ding ahi. Kei um umna chu kalhacha jong um ding ahi, ti chu Pathen thangvahna. Akhuti le, Jesu um umna chu i um a, Jesu toutouna i tou a ahile chun, i chan geiya, i life u chu sot hitam, hinkho kiti chu abeinom talou. Pathen thangvah, Jesu tahsan chate dinga Pathen in first blessing chu. Hallelujah. Tuna mi jousen thi kicha chu ding ta. Thi khoh kasapoi ti nang le nakhut dom te, thi khoh kasapoi, tujan thi jong le khoh kasapoi ti nang nakhut dom te. Thi vang kon chan. Kagel khel u, thi dei vang umlou chu na. I lunghan pen le kithi doh ahi nati thu. Ahi jong ve jinu dehna kisei. Bu le mei an phun tui domna dinga chakri kibol e. Ka kithi doh la phai, no, loi, che, che, sa. Ka kithi doh la phai, ti bang a chu, nilhah lang le, kho ai de, i lou hol hol na kithi u. E ti, i ji chate, kine kam ku ki chu. Hi kiti chu koiman dei. Hijeh chun Pathen in nei tahsan a le, na deitah na chang e ti chu tonsot hinna chu. Ajeh chu Pathen pa hin, Pathen pa hinna hi tonsot hinna ahi chu. Thil jouse hi Pathen in limit a koi soh kei. Mihem jong limit inei le na. Tia na, kg 50 na dom jou pa khu, kg 70 i dom a, a tingpi khu bong jeng. Pathen in mihem limit nei a koi. Ahivanga tahsan chate a dinga hi Pathen hinna a hin diu chu, Pathen toh, Pathen hinna chu kikoppi diu ta chu. Jesu Christa chu everlasting, tonsotna thina kiti experience nei talouva, tonsotna hinga kaitho a banga chu eiho jong ama hinna chu i hin diu chu, i thi talou diu. Pathen thangvah. First blessing. Anina. Gospel John bung 1 chang 12 chu sim leu. Ama ana tahsan a, ama ana sang a, ama tahsan a, ama ana sang ho chu Pathen chate hi theina ding Pathen pan thu ape tai, Pathen thangvah. Sopite khankote ho, pastor kahi sang, reverend kahi sang a, PhD kahi a, IAS officer, MBA, PhD, ahilou engineer, doctor, title len tah tah vannoi a ma chu Prime Minister, Chief Minister, kitho, title tamtah sang a kei vang, ka title lah alen pen a kakoi hi, kasei khel dam, kasei kha dam ve poi, keima kilah dan a vang, Pathen cha kahina sang a len jo kahet lou. First John bung 3 chang 3, bung 3 chang 1 na, i vangpha uve, Pathen cha ihiuve. Hallelujah. Pathen in itobang a eingailut hitam, Pathen chate eisah tauve. How great is the love of God. He call us as children of God. Pathen chate eikou tauve, Pathen thangvah ngen na. Kipa uve. Ha? Minister cha ho apa jeh a akhisah. Prime Minister ji le chate ho apa jeh a nasatah loupina chang. Car a tou jong le loupi. Vanleng a leng le loupi. Tua Satan in agin nau hi, pastor agin lou, evangelist agin lou, missionary agin lou. Pathen agin, sorry, Satan in agin pen hi koi ham? Pathen cha. Mark bung 5 kho vele chun, thilha goppa Jesu Christa koma hung a khu, ipi jeh a kichat ham ati ahile, akichat lona pen, akichat pen khu ipi ham tile, "You are the son of Most High God," ati chu. Chungnung pen Pathen cha ti chu title pi. Hoi kasah ta. Chungnung pen pa cha ti chu. Pakai Jesu chu Jordan lui a baptize abol pet na, John the Baptist baptize abol, vana kona o hung ging a, hiche ka chapa deitah ahi. Hallelujah. Cha chu thupi dan na. Ka chapa deitah ahi. Eiho jong hi cha vang hi kilainatpi la. I chate khan, pa ta kisukha pen a, anu le pa lupna mun a pen a kichu tho jeng lou chu. Papa! Tha tha! Kileng jeng. Akisukhahna o, akana o ijat le. Koima chan, ai, tante, ajinu koma. Oi, oi. Am khat kikoi ding, tia thi le thi an man, man. Thi le oi, thi le. Uicha la kihi ngal lou le, chu chu um lou chu na. Icha khat akai le ki sentiment. Ahile, icha i kichat ji lou chu. Ilungset nu kicha chu, ichanu ichapa kana um kingai ngam lou. Minu ho deh deh hi acha dammo a, heno tah kati le minu kiti imu talou. Mipa vang hi achate kisai sai jong le nomtah imu thei mo. Chelpu toh ikilona u. Nomtah kimu thei. Ipi nalungkham pia, nalungkham man na chu, dam ding naisa, nomtah in kimu ta. Hung dam na ve ta. Tahsan na len tah dan a, Pathen ngansi tah dan a. Hung dam na ve ta, kimu, kimu su. Na to. Mipa. Anai pastor pa toh kalut vang, thil ho jong nei ngam hih ve. Ana hai gin chu, as. Nasa momo. Kei gin tabang hung doh. Akah kah le mengcha gin tabang. Achai chena langa chu, hiche kaboipi le boi de ta, music dan a kangaito pha. Nasa momo. Leiset chunga ma. Na hai kiti nam le sol theng. Mun lop ta. Pakai Jesu Christa vanga Pathen cha ihi thei chu nasa momo chu. Tahsan a Jesu nasang ho chu Pathen chate ahi mo ding koiman a complain thei lou chu. Pathen in thu apeh ahi. God, He has given him right, okay, God has given him right to become children of God. Pathen chate ahina diu thu apeh tai ti chu. Leiset chunga thupeh lah a len pen chu Pathen ahi chu. Va um hen, thu apeh chu va um ding. Nisa um hen, um ding. Tuna nahoi, hung ta, achi jeng ding. Jukham khat in kile sa. Ju don thu kasei na. Ka ju don chu nei pe su she. Ka thu, ka du, ka dei le don in ka ti. Sum ka nei ka don. Nang sum ka thu ma hoi. Ka thu, ka thu thu. Uidul, na thu thu a e le kham da ta ma. Ta chu ju na kham chu, kham da ta ngai le na thu thu e. Kham da te. Ju a, ju a i thei do, ti se. Na, a thu, a thu chi lo dan chu ka ti. Ta chu na gon ta chu na ju na don na, gon da ta ngai le. Thabin ti tai le, na tahsa chu thabin ti ta. Jan teng le nei mu thei mo. Ka kham le ka imu thei nai ti. Ka kham lou teng le ju bou ka gel. Akhuti le beta ka thu thu nei lou pu chu la. Ju in na control ta chu. Hoilai ta chu na kithupi sah na, na thu thu khat sah chu. Tahi nang beisei ding, nang dammo teng le, na thu thu a chia le, dammo da ta. Ne na kham lou ham ha? Ha? Na jun na kham, na kham lou. Them na kibol thei sa. Na jun na kham lou. Pung ni pung thum na jun na im lou. Hung doh hih. Hung doh hih na ti them. Chi chi ti le koi na kham jou da, hung ti ve to. Ka thu thu na ti ja chu ka sei chu la. A noi langa pa jong, a chung langa hong, na thu thu a chia le. Noi langa pa jong, um them in, phat ka nei he, hung potdoh hen ti to. I thu thu khat cha che lou chu. Pathen thangvah. Pathen chate i thei ding thu ape tai, ti chu. Koi ho chu thu ape ham tile, Pathen cha hite i theina diuva, ipi ho bol ngai le, ho toh ngai, ho kiha bol ngai lou. Pathen chate hi theina dinga chu, ama tahsan a, ama sang ho chu, Pathen pa in, van gam a ala ding pa, kot hong ding pa, van mun a na ngah ding pa, reception a tou pa, na pom ding pa chun, thu ape tai. Solal van gam ka lutna ding chu, eimite ho recommendation a lou. Tuna pate hung lut jouse van gam ka lut ding nati ngam nau em? Ha? Nati ngam nau em? Nati ngam kit lou le tahsan kiti kit lou chu, te thu. Ha. Hallelujah. Nati ta. Van gam ka lut de, tile, ipi a ka sei tile. Van gam neipa toh ka kihouto na ma chu. Ama na sang a, ama tahsan a sang ho chu, Pathen cha thei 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 ni. Pathen chaten apa koma um lou le koi um dam kati. Pau Minlun le Pau Tinlen ka koma chen thei lou le koi cheng dam kati. Ka chapa neopa, neopa na koma ka chen thei, nang na chen lou le koi cheng dam. Kati jong. Ai kiging mo chu neo jo ai, ai custom chavai, gam ui si custom khat i thim diu ahi. A upa cheng ding, anaote kin chun ding ti khat hi, alhu uva um in din, achapa khu confuse jing se pa na koma kachen nom. Nang nachen lou le, koi chen ding kati. Ai, ai, hepa, kaloi ho nasei le, nang neo jo nahi, naji nei teng napan napehdoh ding ahi ti. Naloi ho sei chu tahsan hih tan, napa hi nei dong tan. Kacha kakoma chen lou le gam ui si, thilha ho chen ding kati. Aphatna katha no, avuipa koma, hepan, kei hin son lou ne. Ne ti. Ken kasei chu, boi, cha ni kanei ahin, tam jong tam lou, ichen khom diu ahi, ahivanga, najinu thu cha nang nun la, najinu napang pen sisi, asi lang an toi lou vang. Kei, napa kichou chu la mi insapa kei kahin, kei kakichou lou ding no, sisi kahin chon ding. Na chu, ji nanei teng najinu toh phaten hung kihou uvin lang, hepa khu mo tham tham thei poi. Hung kihou uvin lang. I tham to ko vai le, kei ap lou ding, nangho ap ding le. Akoi jong le High Court a kihe diu. Ya. Toh le tah koma kasei chu. Ahi chu kachapa hi. Nakoma kachen thei. Apa koma acha chen lou, koi chen lou. Na. La. Aphat khat chun Jesu adoh chu, Pakai, nalung ahile neidamsah. Pakai Jesun adon chu, kalung ahi dam in ati chu. Mipa khat lhu a hi acha dam ding, achate khantou ding, aphat ding kiti chu, leilam jenga mipate lhu a aumsa ahi chu. La ha. Kachate incheng soh kei hen, kachate pha soh kei hen, kachate hi gin ngai hen, mi lolhing hi hen, kachate hi mayom lou seh lolhing hen ti, kagel e ti jouse nakhut dong kit. Kachate mayom seh mi pha hen, mi lolhing hen, service mu hen, la. Kadei ti jouse khut dong kit. Nang jong dulin ban chu chu nagel thei ahile vana pa mipi ti gel. Gamsung tah kan hou e, noisena jong ahin la hi bou na. Sulal nei gamsung jiu a se tin lau te. Jole negative te chu nahi lou lou gel kit u te. Ama jong hou a hou da kei lai a hung kai. Kit kit te ve te na. Ya. Hoi, imacha chu kilou ahivanga min, imacha lou ahi hou le kipun a kei kit e se na. Kei khat chu. Kaneo a hi kana vom chu, ta jong chu vang chu kavom tho nalai jongle, kana ha vom chu kei hi, Kolgam a peng kai. Ka upa jang se hin jong hin vom, ui vom, ui, kasa dan nikhat ni phat vena kakivop chu kei. Ibola min kavom iti le kai tit pon a vom, angou le kai pon, akang le kai pon. Min jong hin vom iti, ibola kai ti da, kavom ahi la. Kati chu, vom chu, kahung nop lhah phat na, ipi asei uva kalung na talou. Vom chu kavom, avom lou dan kakigel a chu kalai na na chu. Kavom hi hoitah a kan kipom phat na na. Jong hin vom te ipi ham he o kati le. Kalung hat lou phat na sei kit talou. Ajeh chu min kalung hat jeh chu isei khun. Lungnatna, lainatna kalah lou phat na chu. Lalboi iti ta chu, ka upa jong chu. Jong hin vom, ui vom kiti ho, achi tapoi ti ahet tho dan ta chu ma. Ta chu, Lalboi, kalung hat jeh. Jong ui ti ha, i ho ta. Hitabang a chu Pathen cha hi thupi kasa. David lengpan gal asat seh le gal ajona hi, thil dang lou chu Pathen cha hi akihet ti. Kapa kei lama pang tei tei ti. Ichate le mi khat hung kinah teng le, ichapa kho chung langa ana um a, akidelpi pa khat noi langa um a le, akilunghan vang isung langa hu kikipah. Na. Ai pa. Igadal doh a ichapa noi langa ana um a, ana thi akai a, icha vang khu, i pastor hi nei ho si kile la. Gangtah kikai ta, ani lhon a chu kileng na chu, ahivang a khat pa langa kha force a. Ahivang, hui, ati a, ahivang, i chu na, icha langa khu themkhat a force ha chi lou chu. Ahivang ichapan, ana ji lai le na. Hung doh ta. Ta kikai doh thon ding kiha bol. Ilungthim a um, ata bol jiji te ki. Icha khat chu, ana jo la la le, itham tom chu. Pathen jeng a chu chan. Ahi chu Pathen hi, a divine hina 100%. Humanity jong 100% nei chu. Pathen jong kap thei chu, alhase thei chu, no thei chu. Pathen jong hi chapang tabang ahina tama tam chu, ikah pachat na va kipah chu. Haokip ho toh kikhen nam kihi. Haokip toh hoitah kivop ding tile pachat seh seh bol ding. Hepu nangma ma ni, nangma ma ni, nangma ma na dindoh le thil jouse chu. Hepu, nang nang jam phat sa, pa thing tu mi ti hi kai doh te. Adang um da la yo, ti hi. Pute Haokip ho hi. Aya tou thong ho jong, Haokip toh tamjo kicheng hin tin. Haokip toh kilui tu ya hi, Haokip le tou thong ya kilona tama tama bu, tou thong ho ajon chi je ti thu ya. Aya tou thong ho ne hi tai Haokip ho na kila u chu. Keihon, chivang upa yan tapoi ta kadalhah le non na kilu kit u chu. Ai Haokip ho jong nge, ajon ajon chi thei ta. Hepu! Bol ding khat um e, nangma ma na jao lei thei ponte, ni val bal hi vo, ni val bal hi vo, ti ta mai te. Kihet doh ta chu. Ajinu na ga pachat, ni pachat, ni pachat nan, so goi goi ta, ati ta chu ta. Ya hi ken ta hi, ka thusei na hi, Haokip hi ka, New Haokip, Old Haokip ta ka khen. Kati lou le thei ta lou na. New Haokip, Old Haokip a ka khen ta. Haokip lui hoi he le kihoupi nu a lou. Hepu ka sa na cha ta chu tui lai ta he na tui di ta na thao che le te. Na jong sa na na mo ka thu tham kite li le kisoi ta na. Na, Haokip lui ho sa sa. I ga pachat na, a cha chu tu cha la, tu pa hi na khankho cha nei chu. Na mo ve tho tha, te li na kichoi ta na ti. Ta ho, ta Haokip tha ho hi, ang pin tha si si thei ta. Hepu na cha ta cha hoi ne, ti en hoi hoi kipi cha hoi lou li ti hoi ta. A tui lai ta he, na naupa boarding a, a fee pe na ding a ka va he ti ta. A cha lo, la to na di mo mo. Pachat na a cha ne kito chu um ta lou chu ta. Category ka ka. Kei Ukhrul gam mi kai chu. Pute Telsing ho la seilen kai ti. Mi Telsing ho chu. Sei masat um lou, jabol masat chu. Tangkhul ho khat ka vo hon. Keiho chu, chungjem ho na vo de ti. Ale, haosapu koma chu, ka sei chu. Hepa, ka bol diu tan. Na long sat diu ka bol lou lai chu, pi nang sei ha. Bol lou chun sei diu um ta ni ta. Proverb khat mu dei chu bol. Proverb mu dei chu na. Chi chu bol lou chun sei diu um de he ti chu. Ta na vo lou lai chu pi kisei dam ati hi chu. Keiho pa Telsing ho chun action first, theory second. Adih tah eiho hi i lhahsam nau chu chu chu. Adih tah Pathen thu jong action a masat nai le, a theory lam pa chu boi lou chu. A action pa pa dih ai le, outcome chu hoi jeng chu na. Ta hi sei hoi tho na. Na la, gal kap lou si, gal kap ho, a tai mo. Ti bol diu sila. Sum a dong dong hi ti sila. Ai ta bol diu sila. Langkhat a kap, langkhat a pang diu sila. Thu bei. Ai chu kangkhal noi a si. Kangkhal noi. Kichi hala hu ta kikhel la. Na. Ba. Ami min gal i kap jeng le a cham cham in idea me ti su. Gal kap ma sei su keu. I kap masanga khu idea me ti su. I kap jeng le chi idea khat chang kila boi. Ama hin kikap teng le a cham in idea hung doh e ti su. Eimi te na sat nau chu chu midang hon pha lou. Kijilna pa khu, eimi ho khu, iti kijil jong chu na kikap teng le kijilna pa khat cha mang hi. Eimi te na hi. Football ai ta pe ding, ai ta bol ding, ai ta khet ding, ai ta lui ding ti khu. Kila them a thi chu na, ahung kipe teng le masanga ta ba mong tho chu. Ne ta, pe ta. Na. Chi style ka chu ni. I bol to ko ama chu idea um thei lou je eimi te hi. Mi chu theory masa, action dong. Eimi te chu action masa ding, theory hung chu. Hiche chu Haokip lui ho style chu. Bol da. Yep da. Thu kihol thei na ve ta. Atel sing khua bang chu ta, ba theory chi lou. Te ta, te li ta, khen ta. Jing, hia chu Vaipu Chungthang in, Pakai sohu, tel sing ho. Tu kha le Golgotha lhung man lou. Ipi khu langa kikai kai dan, hiche lai ai bol ro kichai. Ata eimi te hi. Oi ta i gel a le chu chu i tho. Gal i nei teng le idea chama hung de. Insung boina um teng le achama hung de. Nom i sah popo, eimi ten na, i thoh lal pen u hi, gal hilou chu. Nopsah nei thoh lal. Ahung nop popo le houin a mi kimu le. Anop popo le koima Pathen kou jong um lou. Meilhon, i ka, gamgi phai, dr, kangvai a, dr, ati lai se, nupi ho nga tao le, jo ta la, Jesu, bu, bu, ka, kap jiu, se ta hi mi pum ging then thil, ho pa ka. Atao lai mut so lo hi na. Ya he. Factual action. Ipi ham khat atah atah khat muchet jeh a action hung pai Pathen adei chu. Emotional jeng a tai. Aboi mana tao, aboi mana Pathen hou ti ho chu. Eiho dei poi. I tahsan a kona blessing i chan pai sung i poi na. Ani na chu Pathen chai. Chule eiho Pathen hi vana touna leiset a keng ngapna chu. Thil jouse hi ama khut a um chu tai. Hiche pa chu, He Pa, nati thei chu aneo hilou ti chu. La ha. Lamka lang ho hi kahe. Kon khat atao le chapa. He Pa jong ati ngam lou pi chu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Mose Pathen. Ama kisong lou chu so sisi ko. Kero mama na. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Israel Pathen. Achai chai na chu, last a chu, keiho Pathen. Akhuti la, amasa sisi hon bu neh chai ti la nang aval neh di chu la, nung lang pe a kei Pathen. Hete kasei chu. Ha? Ama vang i Pakai Jesu Christa vang a direct a, He Pa kati chu Pathen angainom pe chu. Jesu, He Pa le cha kilainat tona pa hi leiya jong inei, vana pa jong anei, noiya pa ten jong kinei chu. Noiya nu ten jong kinei chu. He Pa, he Nu. Alangpi a, eimite hi pa ngaisah lou te vang hi, i kau jongle He Pa tia kikap na. He Nu, He Nu kiti chu na. I kou nu khu ahatmo pen nu kikou. Chi jong he kati chu i cha pei nau hi. Mihem lah a ahatmo pen khat, i kisukha le, He Nu kati. I kaidoh jou ding pa kikou lou. Ahi, hin lut in del lut le ama la lon ji na. Adan chu i pa kou le, i pa chu kisukha teng, ei doh jou chu na. I nu ni dom jou lou chu. I jong, i tho jong hi atheng lou khat aum e kati chu eimite hi. I kai le He Pa. Ka chate ni, cha ni kei ni, ya ka seh le He Nu ati cha chu ka lunghang ka don da chu kei vang. Nanu cha me chu kei ka jao lou. Ka eng si chu. Chapang khat pen na ding ngai, bol thei na jouse kipo chu a. Koi pan chu sei le, ulsa lung le va pan. A ha si a kai le, He Nu, He Nu ta. Anu ta kijo, kicho, kichut, kichun jot le ka lung a ja. Ai ka chate na, na ka lhon He Pa tin kap tha i ta. Meiyu si kin ka po, sum jong kin ka ho. Neh le chah jong kin ka po. Tak ko ko He Nu. Kana lunghang kei chu kei. Ilou kei ka po na ni. Ahi chu Bible a He Nu Pathen um lou chu. Aya kha bang He Nu Pathen. He Pa. Eimi ho i ngol dan chu kiang ka bol le, lekha them ho la su, lekha them si lam dai tam khat chu. Gollhang khat ding dot tin, Oi pu Pathen pa, Pakai Jesu khu numei ham pasal ham. Numei ham pasal ham ti boipi um mai chu. Gender a boi. Ati. Ahivanga pa, mi jousen nu ati lou chu pa. Eimite hi custom hi Pathen toh ikinaina khat kahet chu. Inu phunga kiche lou chu, apa phunga che. Hilou ham? Ji nei ba tong, kei kaloinu Singson chu tuan, amasan chu Chongloi chu. Kakichen phat uva khu, aphung min kikhel chu. Kimneo Touthang, tua nu le Hechong Touthang chu. Pathen toh kibahna um ahi chu ho. Pathen toh kilo lou hel vang uva hi, ikibahna um. Pasal a mai jouse che chu. Phung thu a kisut vang la pasal a che. Gui ati lou, gui nu kiti lou, gui, agui pasal a che. La. Pasal atamjo hi, ti penpen uva numei hon ijo chu. Kei understanding a, numei in ijo chu. Eden hon a jong igangpau le ninu khu, ninu vin ajo. Hoitah study. Hichea chu Satan in pasal hi numei in ajo ve ti hi chu numeinu amat masa chu. Nasa tingse napau hi maimai lou chu. Pavom hi maimai lou chu. Idea hoi a hoi chu. Ken direct a kasei le theiga neh lou ding. Angailut nu Eve mangcha lang aneh ding ti chu ahet ding. Ahi chu Eve in asei phat da thei talou chu. Numei ho jong, pi kisei insunga chakiri an bol uva le, akijou he. Naduh le neh le nadalhai, nahon nom le hon, nahon dalhai, min te tha thei le hilou, lo le im lou chu. Na, thokang manga beli a tha khat hol lo thei le hilou na. Chusanga ta, alung kihol a, nebu hoitah tah a hon chai teng le. Kine chu kati. Ajeh chu numei bol bol khu pasal kijou kit lou chu. Numei ho khu ho kichang hen lang, numei ho khu ho kichang hen, numei ho khu pasal chang le. Ihet ding. Naovop jong khu hon kivop hen lang hile. Lha 9 masanga gynecology igei diu chu. Lha 3 lang, lha 4 lang an pa. Hoilai ma nao sulhah na chu. Kana va thei te kiladoh hen. Numei hon lha 9 athu chu. Naovop puma na to, naovop puma ana hu, naovop puma bel ano, naovop puma na jouse to uva le numei lungchom khu na, alungchom na khu dang lou chu, work pressure kiti chu. Load pressure. Pugi pressure khu numei tamtah adal pha. Le numei lungchom e, numei ho kiphin ha le, numei ho hi alunghang ve ti hi ti lou chu. Ama po po khu po. Ima jouse pasal chung langa kium e chu. Amaho sei jouse pasal an ngaipi kit lou ding, numei tamtah frustrated chu life hi. Pasal hon ahet them lou. Ajo otherwise in le te numei thu thu a kinung e kiti chu, numei chu insunga ngailut, chate ngailut na maimai jeh a khu ken regard kabol chu. Chate ngailut. Kei a nu dei dei ho a, ama sunga peng khat jam lou. Chate pasal ni a numei khat. Ama kona cha nei. Acha banga sin hin hin jeh a khu alunghan lou kei vang chu. Hallelujah. Alunghan thei Pathen thangvah. Nang na lunghan lou koi lunghan lou. Pu gi hijat pu, akiti gil le lungdam gil le. Abol ji, aku training a kiha la lou, ki fail da ho. Met ya. Ti chu hin tin. Ya chu cha hina kiti hi aneo poi. Hallelujah. Ya chu John in, i vangphat nau, Christian te i vangphat nau chu Pathen chate eisah tauve. Pathen thangvah in na. Na dam sunga evangelist na hi mai thei, ho lamkai na pan mai thei, lamkai lou na pan thei. Ipi chang la leiset na title i mu di ho, i chansa ho, i dalha ho hin. Aboncha so sanga sang jo hi. Pathen cha na hina chu aneo poi kati. Hallelujah. Chule Pathen in i pe di jouse hi, ipi jeh a i pe di ham ti ahile, i performance i lou chu, acha jeh a i pe di. A thil khat asei pi, na chate chunga thil na bol ho hi, na bol jouse hi, ipi jeh a na bol ham kasei pi. Iva na ngailut. Kolcha hi la. Kolcha le na bol de. Bihari ho kan tol bu mi do. Thil khat asei peh kate. Icha ahina jong hi. Blood. Thisan ahi chu. Thinglhang mipi hon icha jong hi ahina bang tah kihoulou pia. Chal, jong chal. Tama jong chal le nang jong la alin pa ni. Ihou da hou kati na. Chal. Chate hou mo hi kati hi na. Ei cha hi chu kati. Na cha chu uicha lai le, nang chu uicha lai bang alin jong pa ni. Am da chu kati na. Ei a kona chu, ei a kona. I thisan a kona pen i cha kiti chu. Tah Pathen in jong eiho hi thisan a ihin chu la, Jesu thisan a ihin a chate hi jeh a chu. Akinai dan chu kati hi. Blood hi chu, blood relation a pat a cha hi chu. Hia hi tunia hi ibol a, Pathen in ithum jouse, ingaipeh, itaona jouse, ikahna jouse, Pathen aboipi dem tile, only one reason, clear reason chu acha kahi jeh chu. Na phat jeh lou chu, na hoi jeh lou chu, na hat jeh chu, eiho ikihil nauva le, na phat le pha napeh ding, na phatmo le phamo napeh ding. Pathen hilou pi chu ihilou hi. We are simply talking about my thought na. Eiho gel isei bou hi Pathen hilou pi chu. Amen. Pathen in achate hi suhmil theina mind anei lou, suhmil theina nei lou. Eiho chu chate chu lung ana la chomkhat kisumil chan, no, kadon lou nei lou, kipet. Iti chu na. Pathen achate. Isaiah 49:15 a chu, "How can a mother forget her breast? Though she may forget you, O Israel, I will not forget you." Pathen in Israel te koma chu, nangin, minun, naonoi chet pen acha chu ahaimil lou. Ajeh a haimil jongle, ken vang nang kahaimil lou ding nahi ti chu. Pathen thangvah. Hiche asei chu ipi ham tile, acha hi chu. Minun acha ni tabang a memory lhasam lou, acha haimil lou. Tabang a chu, Pathen in eihaimil lou. Oh, hithei tauve. Hichu ka ta. The blessing ichan nau thupi na. Okay. Chule Pathen cha hi seh seh lou va hi, the moment I believe Jesu Christa katahsan pa jeh ahi, katahsan jal ahi, I am coronated. Lengcha hina jong ipeh u chu. Ephesi bung 2 chang 6. Thakhat tah a thikhom, thakhat tah a thou, vannoi a jong eitokhomsah ahitai. Enthroned. I promotion na let dan chu, na tahsan a le blessing na chan hi, Pathen in acha mai mai lou va, lengcha hina jong na chang e ti. Pathen thangvah. Pathen thangvah na. Hia chu Galatia bung 5 chang 1 a sei chu la, soh nahi talou jeh u chun, soh hin in hing ta hih uve, soh namkol jona konin hung doh ta, soh namkol jona chu pukit ta hih uve ti chu na. Soh hi kit louna dia Christa nei khat doh mai tai. Galatia bung 5 chang 1. Hia hi Christian khat tahsan cha khat kiti soh hina hing lou ding, leng hina hing ding ti nei sa. Natoh jong hi soh in abol ding a kilom um a, hilou ham, leng in abol ding a um lou. Te ka na, alhangpi a sei ding a chu, leng kiti hin atamjo command apeh chu. Min aman command apeh, min ajui chu. Naloi khat ju don te, tile kei, leng hina par te kei, soh kahi poi. Aman don hite, te, don o. Min asei jeh a nabol a le mi noiya nam se. No nati le nalet chala la. La. Kanung in jui vo. Min asei man a kabol a. Min asei man a kabol da ahile, mi noiya um kahin. Min sei hih jongle kabol a. Min bol hih ti jongle kabol a ahile, lengcha kahi nai. Chuchu chu ken kahinkhoa kapohdoh ahi. Kabol got gam kaloi khat in bol in tile kabol lai. Ahi chu ama sei man a kabol di chu. Kakilesah nailou chu kadinmun chu ka practice, exercise ko. Thilha ho, thilha kanoi jong khu ken request kabol, interview kabol lou. Satan! Pon e, ken nabol lou. Pon e! Lengcha kahi nai. Ethia kasei chu. Kaleng hina command kabol nai. Nalu ne tai. Luchang nat, Jesu min in pon e! Kati te command kabol thei chu. Ahi chu Jesu natna ho jong command abol. Twipi kina jong command abol. Thilha jong command abol. Eiho iphat behseh uva thilha kom kisan a jong tao mai man. La. Thilha ho kisan command request bol chu. Ai thei ai le nei lha phalou ha. Lungset te nei lha ai. Thilha kom a address ai ta chu bol ngai lou. Eihon command ibol. Pon e! Ahi chu Luke bung 10 chang 19 a ivet na le, thilha ho le, aipi le gulpi chotpha theina, lhopeh theina thuneina kapeh nahin, melmapa thilbol theina jouse chunga thuneina, thilbol theina kapeh. Melmapa thilbol theina jouse chunga ti chu Pathen thangvah. Thu beh te. Melmapa thilbol theina jouse chunga. Kanu hi chu pa ti ha. Tuna statement of faith ibol diu. Ipi ipi hijongle. Koi koi hijongle. Anoiya chu kaum thei lou ding ahi. Ahi chu mo mi kahi poi. Lengcha kahi. Leng kahi. Modi khong teng le, "Aaja, aaja, aaja, idhar baitho," tile chu, mol na ne, ading hoi ta kesa na to dul le va na kijep di. Prime Minister kha, "Idhar aaja, idhar baitho, baitho. Aise, aise tarah se baitho. हाँ, बैठने के बाद खाना पड़ेगा। इधर है ना, खा सकता है ना?" Kitile, nal di chu kani. Na nal di. "Idhar aaja," kiti thei lou chu. Ichunga iya chu, "Idhar aaja, udhar jao. 1 घंटा लगेगा। 1 घंटे के बाद वापस निकालो." Kiti hela, Prime Minister pai ti sun, bo thet thet in kihou khan. Kani tui di chu. Hello ha? Ya. Ichunga ho chunga pao dan um a, inoiya ho chunga pao dan um a. Tun ichate khun, hung te. Nachate khun, hepa, hung te. Tou te. Ipi nasei de? Ha? Natou masanga bil teni a nakhai lou di. Chi tou ta, chi tou ta. Nakhai di. He thei a. Inoiya khat, napa khat, icha khat, napa khat, order abol kiti, command abol kiti chu, angai le lou, numei khat in pasal command abol hi, numei ho jong ken kahil chu nupi ken. E o, bu ineh diu ta, tivin kati chu, jana nei te, na. E boipa, malcha me nadu te chun sei kit de, iti kabol da, najipa dong. Nakholai le jong najipa dong. Nahung lut ding najipa koma. Na room a kahung lut thei da, tina. Na. Sap ten, "May I come in, sir?" ti lom. Na. Ti lom lom chu, kahung lut thei ding ham, ti ho. Eiho numei ho hi, chu chung lou. Ajipa jong. Koma nasop o. Keipa chu kanu in koma nasop mo ti khu, sop um lou bel khu alen kamu hi chu alen. Numei phingsan in ga sol a ta bel a pai, bu kaneh ji lou piu. Ava kapa hi kichi chu. Langsunpa, tuni ka lal thim in, lalvang na lal ding ahin. Bel ho jong, ning kithopi di ha, tile. Chiro, chiro, ken bol na. Ti kit chu ka bol chu. Bol a not kit chu. Ava khatvei to. Kanu khang hung jo sa ji chu. Ka lal e, bel hin not o. Bel alen kamu, akinot kamu. Pasal lungchanga ahithei lou beh hi, numei in order abol hi kithu thei lou. Na. Najin nave a vantil te sakhao kon kikhai ngal mul jong le, najinu nan hou to mo le. Kaphat phat le, hung leng doh ahi chu na. Orphan chu kithoh thei lou chu. Hiche pa khu kiletsah ahilou pi chu. Ka status ka podoh. Na. Tuna kasei lou khu, activate your status. Iti pa ba chu. I status asana sang chu hi mobile banga activate ngai chu. Pao dan a, nuna khan a hi activate bol ngai chu. Mi koma na che lou ding chu. Thei lai chan a, as a Christian, as a believer a chu, i koma na mi chesah ding chu. Mi noise ti na lou pi chu. Mi na sei mana bol, mi na sei mana ne, mi na sei mana do. Ethia kasei chu. Phanan ti tia na bol a kichai. Ahoi ti na bol a kichai. Hiche ka bol a phachom ding ti le min sei boi hi jong le, sei jong le, i bol a kichai. Mi na sei mana bol, mi na sei mana toh kiti chu. Mi noiya i um nau suhhin khu e kati chu. Oh. Suhhin a hin lou. I status maintain ngai chu. Kei hi mo mi kahi poi, leng kahi. Commandant kahi. Commanding officer kahi ti ngai chu. Hallelujah. Yamot bung la ho ko na hoi, na o nem behseh, na kam u dam behseh, thil ha no na dei poi kati chu. Apao ko na. O e pu hi to, nu yo o, ta kai mu su chu. Mi Haokip la kisei le ni, ni so ko chi lou chu. Mi keiho langa chu, nan gamla na vale le ha, gong san ha na chi ham na dam dam nam. Tu chan ke na thi lou ham ti, keiho dinga good morning ti nei. Kilip tha dei. O he pu i to na, na dam dam hi na ho. Sum kinei na ho te la cha bi don den pha di ya ti cha la kidon lou, nge te la kinei lou kan lou. Ami cha sat lam dong mun lu pia te kim. Vo na ron thi mang kia ni ya sei seu le. Thou ko pau chapa he ti ve tan na chapa ga mang kia hung in cha na ron sa ni. A thu cha hoi, a hoi mo chu cha kimu hi chu. Lamka langa ho la he, a thu a hoi, a hoi cha kimu lou he. Ka te ka sum nei lou pen hian. Ka sum nei pen hin lang cha bi na ga don sa le pha dia ka lunghang a. Kei jong ka sum nei pen hin lang vanleng khat jong na vale le le na ga chohpi le pha dia ka ti. Ima banga chu thilha jong chu ka mani bol tin le na hin lang kei jong na dam bon in sunga ha sa practical chu ka sei pa hi na. Activate your status. Hin ka bol a effective chu. Ka luchang le jong le, ka koi a. Nazareth Jesu mina thu ka pe ne, chena men koi nahi sa ham. Solar, Pathen cha, leng kahi. Na ho kichim ni ding kan. Leng mang jal jal, thil ho ni tam thei. Thilha kiti chu kom ang. Kai mu kona, Satan ho, na ka ngap cha la ho wo. Pathen chapa kai mu dei cha kai. Ka mang jong se lo. Pathen loupina da. Haunted house khat New Lamlen a, apa kikhai dih kit gen. Achate lhadam in alhat chu. Hiche apa chu adam lai pen a mi gilou hin dia thi nunga jong alha lang ho, apa um chan a thon tel gilou dan chu. Ajinu kangthun to kho be kit na lai chu. Bang, bang pa be kit. Thilha ho jong hi aphamo jep mai chu. Thilha ho jong hi ti vang a, Reverend loi, Pastor, department phado mu mai. Department kho loi mai chu. Ai je, a kho ho chu ti chu to. Bong la army ra bu, ani mo ho a koi ho an so ti ho na. Cha imu thei lou a lang. Akikhai li na, kikhai na chu ken ka ga lhap kit dan a. Lal lungset dan hung, jan khat jong le na naote ka imut louna hapta khat val tai. Lungset dan hung kipe uvin lang, hung ve mong mong ka inu val lhadam kho val behseh ti. Lhadam ho jong hin Pathen natong lah a val ho dei kit nia kei hung na ve. Akikhai lhahna, akeng achotna lai tah khu pillow ka koi a ka imut. Ka imut kona, "Ho, o, thilha ho, tu jan conference nei diu, kei chairman a ka pan diu. Kihou khou a kei diu." Thip cha. Thilha hon Pathen cha hi koi ham ti ahet chet chu, eiho jong ikihet lou. Thilha hon, Bijang upa hon, thilha hon ihet bang ihet lou chun tulai, ni ja di dan hi nasa hi chu. Tahi na ding a imacha kahi lou. La ha. Na, thilha hon Pathen cha het lou. Jesu chu Juda, Pharisai hon koi ahi ahet, thil hon ahet chu chungnungpen Pathen cha. Leng ahi ahet. Thil hon akichat ho khu min asa hi chu. Gelbung te, thilha te toh kidel te chu nahet uve. Sadar Hills a. Ipi kum ham khat na, Koubru a te, aji dinga jan khat ahung pui uva, kidalpi te khu chu Gelbung, KBC. Chu Gelbung koma chu, u khat um in tin, Haokip ho kho mama. Ahi chu khua chu, haosapu hin jan til le isugenthei behseh ve. Thil ho hi nang chu nadel mang jou e tiuvin hung pi teitei le ti. Kuki ho bou alona ji kahe na, thil ho chu ji jing na chu. O, ja ho pha, student ho jo hi kathu le le kati. Thil ho chu mi o ja hin. O, ja ho chu ji jing. Ahi, akho uva chu a taona kaman. Hiche kataona kaman chai uva pat na tuni chan gei hi. Akho uva thilha lang chu lang talou. Ipi jeh ham tile amaho chun akichat jeh uva chu lang ahi chu. Command kabol. Psalm 24 verse 1 in asei, Satan phaten kingai. Koubru a um, thingbung a um ho, namu nau najah u, tunin Pathen chapa sol alen. Nahet thei diuva official letter a declare kabol ahi. Hiche kho kiti hi nangho lhet le nading, nangho kichepna dei poi. Nazareth Jesu mina kasei, tunia pat a hiche khosung kiti mong mong, nakeng pen nachot lou ding. Nachot u kahet na, nangal peng jouse kavan bei bol ding. Kabol thei khat cha umlou chu, damki a kabol a khat cha thip. Thil ho hung kamu a, keng kabei bol thei le. Min eigoi goi ta ahi. La, eijong lhalo a lah thei chu la. Thilha ho umna del a. Khat kadel mong le lakh 1. Ni kadel mong le lakh 3 kati, kati kahao di dan chu na sai ta chu na. La, hiche khoa haosa te hin tuni chan gei hi Pathen jal a eijao chu. Na. Haosa leilama min naja, thilha hon, nakhosunga kichepna nei. Haosa nei vang, hiche gam haosa nei poi tia photchetna, thilha ten haosa nahet lou, kei chu hochaga, pam langa kahung, ahivang haosa ten alona ji het lou chu. Nazareth Jesu min chem a! Lang talou. Koi thu chia sei uva? Ibola Satan kathu alam tile. Nahon nahet lou, eiho kihet lou. Pathen in lengcha a eithun chu, hallelujah. Chelang thilha nodoh. Matthew bung 10 chang 8 na khu, cheuvin lang thilha deldoh uvin, drive out demons, delmang un ati chu. Amen. Amen. Delmang un ati chu na. Lamka langa ho interview bol. Bible a delmang un ati, interview bol un tilou chu Bible. A Bible da tava dong un tilou chu. Koi nahi em ti dong un tilou chu. Interview. Satan ahi kei ta chu kiho ta chu kihoupi pi ta. Cheuvin lang thilha toh Pathen kihouto uvin lang, aseito uvin lang, potdoh sam ti ngap lou chu. Deldoh un ati chu command chu, command, command. Hallelujah. Satan bou chu ivet, amit hang kihe chu. Kaose nahethei le chu kahil di. Ahitan amit chang avom kho vele chun, nang hi abung bul a ngam ve ta. Thilha lut nai le. Tile chun, nakipat thei ta. No, nei mana kaseipi ahi. Ajong chu thilpeh chang ho khat eiseipeh. Thilha no langa kipeh jeh chu na, eiseipeh chu. Amit chang vom pa hoi hoi tai kivet le, ilim hi itai, kidinga kimu chu la na. Kaose ho, amit chang ivet le, ibung bu na mu e. Jeh a lol me pan thei ta chu. Kipat thei ta chu. Action la thei ta chu. Na. Hichu, hichu. That's Matthew bung 10 chang 8 in, chen lang thilha nodoh in ti chu. Ipi jeh a hichu chu asei ham tile, ikoi nem lou piu chu. Thilha ho chunga command den a ipansah u. Hallelujah. Amen. Insunga, nacha, naji sunga command den nei chu. Nacha thu napeh ding, naji thu napeh ding, nahon thuneina pa hi insunga hi, Pate hina na pohdoh ding chu, pate hina jong hi a, Pathen in leng dinmun le touna mun a eitousah a chu, leng banga vaihomna kiti, numei vaihomsah lou ding. Pu Tongjang in, eimi numei hon Holy Bible he jou lou, bang toh lho be de, ti. I numei ho hi, Holy Bible he jou poi, ti chu bang toh lho be de, ol ol a kihou de. Chu kasei nom chu numei ang bol in ti nei lou chu, numei kinoise sa e. Na pasal hina podoh in lang ani na Pathen in leng dinmun a nakoi a chu, be commanding. Be a commandant, commandant hin kati chu tu le. Na thu che hen, insung beh thu nei in. Na thuneina podoh in. Na chate chunga taona na man le, na taona chu, na cha, damna nei le, na ja di chu la. Na ji alu dammo tai, pastor na kou sangin, tahi, eimite hi, iji dammo pastor kikou chu. Na jinu ibola pastor na pedoh ham? Adammo jongle, ahahsa jong genthei jongle, na ngai chu la nang boipi ta. Athimpun jong pang tang, ajipan jong pang tang, taona manpi tang na. Hello ha? Na taopeh hung dam ta, na lungsetna sang ding, na tahsanna hung pung ding. Commandant hina hin ngai, leng hina pohdoh ngai hi, activate bol ngai. Chu Pathen in tahsanna kona blessing ichanna kona. Ephesi bung 2 chang 19 chu vet nai le. Citizen of heaven. Vanmi hina, vangam citizen. Paul hi mi kidang tah chu vangam sese citizen ahi, Rome citizen ahina jong hi Paul in ministry abol lai chu nasatah man chu a citizenship. Tua leiset a hi min citizenship la angaisang pen hi England citizenship, chuteng le US citizenship hi amusang pen chu. Country jouse che theina green card nei ho jong min akicha, aja. Ipi ta South India la, music thempa Benny Prasad, passport le, a visa ho aji jam lou pula na. Vannoi leiset a ken India mi kahet la ama ho country chu tampi hi kang ti kati. Benny Prasad. Ipham khat chu na India ding. Nasa mama chu country chu lou nam talou. Min highly regard airport a chu Benny Prasad kiti chu doubt um talou. Many country will fly bol a visa mu chu kichu. Min ajana chu kam dile kasei banga chu a green card. Esa Pathen jong hin chi citizen kiti thucheng chu aman chu Bible a. Na tahsan a kona Pathen in blessing a, hiche leiset gam hi na permanent citizen ahipoi, nang vanmi joh nahi, vangam citizen nanei ahi. A airport la dunga khu, kasei ding ahi, nache jing diu ahi. Airport a khu, America langa kona hung ho khu. America langa leng ding ho khu min aja chu. I'm flying to USA tile min aja chu. I'm flying to Delhi nati le, khuti behseh koima ni ma ding nati le. Thei kasei chu. Agam in abu dan chu na. I'm flying to USA ti le. Min aja chu. I'm flying to UK. Na. Ichena gam chun apu chu. Ahilou, I'm coming back from USA ti le chu min aja chu. I'm coming back from Manipur. Be thu ju na ba di chu. Na. Tia, ngari ju na ba di chu. Right now I came back from USA. Ka ti le chu min. Oh, are you from USA? Yes. Jana kichan chu na. La ho. Ki USA le kiche khalou, gam minthang le kiche khalou ahi jeh hi, kichep dan joh kathep ta chu ke. Railway station a mi khat, "Yes, from where are you?" Ati ken, "I'm from God." "No, no, no, I don't mean that. I mean to say your proper place. Please tell me." "I'm telling you the truth. I'm from God." Pan ma gel che pa yang ola he ti. Ka thei da chu na. "I'm from God" kati le, che pa mentally problem nei te, mata i da ha. Na ba sa. Hung kinong le ken. "By the way, where to?" "I'm going to God," kati. Ai, che pa kre e ta i da. Ai, ti po ai kiche mai chu. Na sopi pa hi man thei kichi mi sa, man lou po va kichi mai. Ting lu pala che ka bol va mi ve kiu ka la sao ve sa tuni va hi a kichi sa la so ta kiu a kiding de ta ka kingol sa. Phiu ta ka gari ka tola malanga ko ko. Aisa nahi hoga. Kya kam karta hai? Ta hung lu hang so. Sepai pa. Ei chu rule ka sut ke mi kiu a di. Ko mata ka ga ko ma sa. Gate ko ma ka gari ko. Sorry, sorry, sorry. Sorry ti vai ni to sa ta. Ong lai kha ka ga. Sorry. Kya kam karta hai? Acha kam karta hai, acha kam. Aki kingol sa lou, lekin na lou. Acha kam karta hai. Kya acha kam? Acha kam malum nahi hai. Aisa, acha kam ke liye aise ghumte rehte. Galat to nahi hai na, nahi karta hai na. Acha kam karta hai. Aja kha lou chu. Aja kha lou khat interview a bol ja a chu ma chu sok chu. Kya acha kam? Aya, bhai sahab, hum log to aisa church mein kam karta hai na. Oh, drug, traffic walo, aise walo, hum log to control karta hai. हाँ, मोरे से control करना चाहिए ना। हाँ, सबक सिखाना है ना, tia ka sei le, lunglam ta ta. तुम भी करता है, हम भी करता है, इसलिए ऐसे घूमते रहते हो। Iche gang ta lou. Na, bag, कोई बात नहीं, बैग तो खोलो ना। खोलना तुम्हारा काम है ना, देखना मेरा काम है भाई साहब। ऐसे नहीं तनख्वाह मिलता है ना, कहती है ना। सही बात है ta. Ka bag a, ka underwear kho masapen a mu phat na kol ho hin, to ka sung nung ho vet nom lou. Aga zip kho bon le to ka sung nung lou. Kuch nahi hai ta kha. Kichihsah leng vang va, ka lhuh ning khat na pa hi va ta. Ta se gate gang ta ha, ta se phiu ta ka nung a ho chu, kun ne, kun ne, ma na, kun de lou de ko ma na, ha na tha va te ve la. No, checking a jao lou, ni pi na se vai pi pha chu nga mi, gate keeper ho ni hon a, mi ni hon pe a kileng mong lou. A chu, mi ho gel dan, a chu pa ho ni pi bol thei na ni ta ho masa ta le. Pu ding tha pi a khat ngai ni lhing la se thim nu ho loi, Ezra ho loi ka pu a ka chi chu nga. Ngai ni lhing le, a se ho ka dei chi ta ne ta. Ta chu, pa gong hin ko ka man na lai. Ngai ni lhing chu, pi yung kisem la vai gei tai, min buk ei bol tai, ka ti. Ka ti chu. Mihem kiti hi, eima ikihetna jong hi poimo chu na. Eiho hi ikimu neo neo jin, kimu neo hi kineosah lou pi chu. Kimu se, kimu neo kiti hi, kimu khel ahi. Kimu neo lou ti. Ale mi lhangpi a hi Touthang ho le, Touthang ho mo le mo kiphat se. Touthang ho ka kiphat se hi hoitah ka kholai di, di kasa. Kiset se lou ti chu kiphat se. Amin na seiset na ka nang na kiseiset kit la, kichai mo mo na ta chu la. Akichai deh pa na ta chu balance um ta lou chu. Mo din zero balance ti chu ta ta na ta chu. Nang na kiseiset ding, mi nang na seiset kit na. Ka seinom pen chu, nanga um apha chu na sei ding le Pathen kipah chu, ahi chu, na phatna, na ability, na bol theina ho hi Pathen akoi ahi chu. Pathen thilpeh chu nangin na seiset na le jong Pathen kipah dam kati. La. Ai va kei bol bol chu ka bol a chu phat mol mol na ne mai thei kit. Na bol na na bol ga chu na. Eima hi na kihet a bol pa hi genuine chu. Natural na. Ka min na bol na ka bol khu mol ne na ta hoi a hoi kit chu. Ka kho va ka gam chung phe angin kol hon operation a bol nai. Hindi malum hai. Malum nahi hai ti a mol a ne chu. Ti na lu pe hen la ka het lou ti le ei pa vin se mi ka nu chu Hindi malum hai ti ipi a se mo ka nao a ti le min don ta lou chu. Ke ho pi the pui ta. Ka gam pa chun Hindi malum hai ti le malum nahi hai ti le. मालूम है क्या मालूम नहीं बोलता है, हाँ, मालूम तो मालूम है, हाँ, नहीं मालूम कैसा बोलता है, ta vo. Lap ta be le. Ka hepoi kiti a, ti le, he gang na sei khel chu la ka hepoi tin ei pau sei teng bol a ba, kol pau na sei, ichi se se chu ka he ne. Khat se se he ja mol ne na ne. A bon her hing le padi a. O, ye nau hin lo ja hi. Ka boi ta ma tam chu na. Ye ti ta ve. Hichu na tahsan a le, na vangphat dan chu Pathen in citizen of heaven, vanmi hina citizenship atha thupi. Hichu chu leiset a subol thei passport hilou chu, citizenship card hilou chu, green card hilou chu. Na, ahivanga, eiho pang ka kisei le, vana dinga green card neite tau chu. Hichu i vetsah a le, Jerusalem a leng jep ding. Na, vana lut jing ding hi ve. Hichea chu tuna hi i tahsan nau hi ichan geiya i hamphat ham ti pa chu. I hamphatna chu sei le vang nasatah a na kipa jo diu ka tahsan e. Ahin biang te holoi, chula dunga holoi, Pathen ka thangvah na hi, eiho. Khamna thei thil phalou bol a, ngolse um tapouvin na. Ama bou chu i dinmun pa hi ti khai. Pathen phatsah le jinglam teng le mipa te khat i hina responsibility ho. Lhagao hinkhoa, leilam hinkhoa, insung hinkhoa, mipa khat role na, role of a father, mipa khat a role ho hi. Kei chu ka lhing e kati nailou chu na. Akham kham a i jil diu tamtah um a chu so chu. Jinglam teng le class a i che pan diu ahi na. Ipi pi jong kipa um in. Pung 3 a kichai dingin, eiho i kipat gei jeh uva chu minute 15 tobang kan lah ve ahi. Kei nilhah lam chu nom jep kasa na. Jingkah toh nilhah a nom ahi, kihoulimna ding ahi. Nilhah hoi kit le kon khat khu bu neh jou ahi jeh a khu na. Me na poh kit chu, me tui ahile. Asi si me tui. Me tui lou vai. Ken, eimite ka lunghan na hi, camp pat ho a dinga kei vang special me pi ngai kati. Mipa khat in insung phatna ding le kahinkho phatna dinga in le lou hin dalha houbung hon tuna akipat a pat a achaichan di sa na neh sau le kati. Hiche vang hi houbung lamkai hon ana heu le kati. Vangam che ding te tha hawai pu a kivah kiti. Thei mong lou. Alang khat a meidil a che ding ho chu hawai, hawai kiti, meihol lou hon. Meihol changpa me neh sa sol chu. Eiho phat a sile, kei lamkai na, vana leng ding ho na, vana che ding ho, hawai pu a kineh sa chu. Uicha bol a, vohcha bol a, kibol na ho vang. Ka thu thei e. O lamkai ho koma sei, oi Pu Sola la lunglhai tapoi tin sei. Kati chu kei, kei na tui nei, nei jong, nei hi jong kho kasa lou chu. Camper na. Aji nei ta, cha vah jou che, aji insung khat vah jou che, mi bol thei che kikhopna, hawai pu kine kiti chu. Ita, kei vang hawai kamu le jil cheng ho pu ka bet be ja pu. Ka la kha dot thei le. Lo ka mai le vang kho kasa lou chu. Ole ki, Jacob taona mol chu lo ka bai sa lam. Ka thi mai. Tuin ka na meu ka mo pa na, ka thusei nom leu. Ka that nom leu si bei chu ta. Chu, Haokip te tupa ka ya kan seidoh thu. Ka lunga um mai chu nom kasa lou. Ahi chu Ningthoupam kiti Senapati ho camp kan. Nisi a pate camp chu na. Numei hon ipi sei ham, pate kiti hi eiho dinga Pakai ahi ti. Asei khu kapom chu. Pate kiti chu Pakai a kini e, i hinpi, insung ve pa hin, i soloi camp kibolna, iti oja, hawai cha hin, ngene koi su ya ya ro, nong ama da ok ama mam ha si ga do ne ti chu. Ei, Amen. Kati jeng ka. Ei, ei, jong kija vai ya, amen. Ka nga ho lo. Alu ho. La lo si. Alu ine kile e ke khona lai ding a. Alu le hawai ho po na kibol u chu. Na kibol dan u ka lunglhai lou. A meidil jon di hoi le chun thukhat da. Airport na ready sa rapture kinga ho soloi hawai kihop sa kihop sa. Ka lunglhai lou. Houbung sum a um tapoi ti le vang kho he e. Na. Balance um tapoi ti le ka nop ma chu. Na. Are houbung sum a i di i va na holoi tabang ne dinga si bola tunia kiphal lou. Assembly a ka jao lou vang complain ka bol. On behalf of you. Oh, ka lenga complain. Ka lunglhai louna sot ta chu eimite camper ho i bolna ka lai na. Number 4 bol ho, drug addict ho camp a kia. Hawai me mi asung dam lou ta, hawai kiti sa mong mong chu. Pathen thu isei got u ham, itha got u ham kati chu, kei kalung ahao a chu. Mun khat a Saikul langa mi ho khat kajep got u chu. En hung ho. Isol ho hin atha got u ham, vangam isol diu ham kati. Phalsel a mo lungset ding um talou, ngailou ding um talou. Tuni bia jong official treatment pe tong uve, mo hi. Kei chu bal nei nehsah tau kho lou chu, kei bal hola kahung lou bou chu. Ava kangailut ho boipi dia kiu a non, havai me na nehsah va kei khulanga, nu thima nga nei nehsah, ka oina le amaho in na ngoh kit diu chu la. Mo la kausi kha na jao kha le, ya hi ngai ha diu ham kati. Hia chu speaker pa neh sanga camper ho hi officer treatment. Kasei banga chu status quo hi maintain. Leilam a jong vana na. Vangam nalhun teng le Pathen pan nasalam. Na. Pastor hi jeh lou chu. Pathen chate jouse Pathen angsunga selut kichang ding chu. Petom a chapa jamang pa hung kinungle a khu, apohdoh pa jo, apohdoh jouse aneh chai chu. Aneh chai jou na hung kinungle a khu, apan a welcome dan khu nasa khu la. Hichu khu isimdoh kha lou ham kati chu kei. Camp hijat bijang ten kibol. Abul a pat nasa naneh jou lou hi kapoh le chu. Akit teng lai tan nabol diu le nin kou kit teng. Kahung kitha ta le kati. Eiho le eiho le, ahitai kibol uva le, hoilai tah chu min Pathen loupina mu dem kati chu. Kapohna chu tah tah. Havai me kihouna kiti kalungdam khal hi. Ami hol mong chu kilou chu. Tuna ka topic toh nangho treatment pa hi kitoh poi kati. Uicha bol a nakibolna pa. Kalai nai kati. Ana ho pa na ga nui lele theu le kalungdong. Na va le va na ga nui va na khiu le kho hel va na mo chu. Mi apha nai tai ta kibol chu kati. Na. La. Kagel hi ipi ti nagel ve. Uvun lamkai pa. Nalung nahei ngai so. Mi ahitai kibol ngai lou. Aleh chule mi insunga VIP chi hung doh. Eihon jong jukham iti uva, min ajinu official treatment apeh chu. Jukham ho ding ti khu lal u e chu. Koi pastor sanga jukham tup chan ho ajinu nabol na um nasa e. Mera sa e, oi, kati le ma na ko lo la. Ka ko chai di, ka ko chai di. Era, era. Akham ho chan ka lo, chan lo chu la. Phatah jong na, mi bol lai, bol lou lai chu. Kama chalai nung lou, lim sana nang su ke, ke masa chunga vang, ka hawa jong chu ko he ka ni. Ka vang he, hawa ni ho, ka ka chan lou. Ka ni. Kei chan dan ha chan na. Dan ha, dan chan ni chu kan pi chu ne, na na. Kei ka lo. Oh, ko sa no ti ha. Kei ka ma. A hu na. Tuna chu, a hu no ti na lo. Ya, jing a pat a husa hung lou le, pi su dam ke. Leilam jing a jong, mi mo hi, isi ta dun le tu mo. Mipa khat chate, mipa hi a treatment. Minu khat hi as a mother treatment chang. Chapa ho jong as a children a treatment chang ni. Chu kei kasei lou, chu Pathen in adei chu. Na. Mi ho la pa, pa bol a bol lou. Mi chu pai ki bol ba lou, na, ko la mai bol, bol sa. Chu ko ta mo lou ki ta ki si ki mi ai sa. Hawaii ne. Oi, pu ho, tani le ben ho le, le da. Oi, tani le ben ho le. Kei ka sermon hi, me a ki na mai. work together ti chu. Kisei ba malcha me ho, alu ho, sa ho, ang kithoto che, achi ji u mai chu. Pan do ho, pan tu lo mai le. Ichan in jai tau lo. Ichan director pan. Achen kan si.